Bonjour, je suis le docteur Noémie Tomasini, directrice et formatrice à l'École supérieure d'aide vétérinaire, Institut Bonaparte à Paris. Aujourd'hui, je vous propose d'aborder le sujet des voyages en voiture avec votre chien. Premièrement, pour votre sécurité et celle de votre chien, ne laissez pas votre chien libre dans le véhicule. En effet, votre chien risque de se blesser, voire de causer un accident en cas de freinage brutal. Dans une cage de transport avec un système de ceinture de sécurité ou une séparation grillagée en fonction de la taille de votre compagnon, protégez-le, protégez-vous. Deuxièmement, habituez-le progressivement à la voiture en faisant d'abord de courts trajets et en le félicitant chaleureusement. Attention, votre chien ressent votre état de stress. Troisièmement, une fois la voiture arrêtée, à chaque pause, mettez bien le collier et tenez fermement la laisse pour ne pas qu'il s'échappe et se sauve sur la route. Quatrièmement, ne laissez jamais seul votre chien dans la voiture, même fenêtre ouverte et même à l'ombre. Il risque un coup de chaleur fatal. En conclusion, un voyage en voiture avec son chien, c'est possible. Ne le laissez pas divaguer dans la voiture, faites de courts trajets au départ et surtout, ne le laissez jamais seul dans votre voiture. Voilà, j'espère vous avoir donné les éléments vous permettant de préparer au mieux votre voyage en voiture avec votre chien.